Wàyí, ìkápá agbè, capacity of containers. Ìkápá agbè kan ní ìwọ̀n àyè inú rẹ̀. Ẹyọ ìwọ̀n ìpìlẹ̀ fún ìkápá ní lítà. Lítà omi kan ló máa ń kún agbè àdọ́gbajú ẹ̀wá sẹ̀ntímítà nípa ẹ̀wá sẹ̀ntímítà nípa ẹ̀wá sẹ̀ntímítà. Ó ní ẹ̀wá sẹ̀ntímítà nípa ẹ̀wá sẹ̀ntímítà nípa ẹ̀wá sẹ̀ntímítà. Eléyìí ló máa fún wa ní ení lítà tàbí lítà kan. Ìyẹn ni pé ògèrè lítà kan ló máa kún ẹ̀wá sẹ̀ntímítà nípa ẹ̀wá sẹ̀ntímítà nípa ẹ̀wá sẹ̀ntímítà. Nítorí náà, ní ìmúṣe, ení lítà túmọ̀ sí ẹ̀wá sẹ̀ntímítà lọ́nà ẹ̀wá sẹ̀ntímítà lọ́nà ẹ̀wá sẹ̀ntímítà dọ́gba sí ẹgbẹ̀rún kan sẹ̀ntímítà àdọ́gbajú. Ó túmọ̀ sí pé ení lítà dọ́gba sí ẹgbẹ̀rún kan sẹ̀ntímítà àdọ́gbajú. Ẹ̀wẹ̀, ení mítà àdọ́gbajú dọ́gba sí ẹgbẹ̀rún kan lítà. Ení mítà àdọ́gbajú dọ́gba sí ẹgbẹ̀rún kan lítà. Ẹ jẹ́ kí a kíyèsí àwọn nǹkan wọ̀nyí dáadáa.